Grazie signora Tieni, grazie ragazzi per la vostra esibizione.